hariho abagore benshi bamaze kwishiramo ko mu ngo habaye ikibazo ukaca usanga umugore aryamye yambaye amasarubeti sinzi amakola sinzi amabutura none aho ubushaka eske urugo rwa rukomere gute ntukemere ko umugabo wawe asohoka agende novuga ati asohoka agende inkoho yuzuye amasasi oya sivyiza ego Kirundi none Kirundi ko kwita afite kuko ni agenda hari abandi bakenerwa kuraswa ararasa hanze. Yes, reka tubaramutse inshuti bakunzi ba PITV, turamutse mwebwe mwese mudukurikirana abari mu gihugu abari hanze y'igihugu, ni mwiriwe ni mwaramutse vana naho muherereye. Hanyuma rero reka tubashimire abantu mudukurikirana, abantu mudushigikira, harabagira subscribe, harabagira like, harabagira share, hari n'abagira comment. Reka tubibashimire, ariko tugusabe nawe ari ryo rya mbere kumbure ukurikiranye Peace International TV utaragira subscribe ubashe kuyikora, ugire like, ugire share, ugire n'ama comment kugira ngo bidufashe. Hanyuma rero kuri microphone muri kumwe na Pacifique Nduwimana kama kawaida. Hanyuma kuri kamera za PITV turi kumwe n'umudamu mwiza, umudamu aberewe, umudamu asa neza. Niryo rya mbere tumwakiriye kuri PITV. Reka tumuramutse. Mwaramutse nyakubahwa. Mwaramutse neza. Umeze neza? Turashimwe iteka namwe. Ego, ushaka uramwita Kofi cyangwa ukamwita Maneke ivana niri koroheye, ariko reka tumubaze kumbure amazina abavyeyi bakwise. Okay, muncamake nitwa Diane Irakoze, hama benshi bazi ku izina rya Kofi, abandi Maneka. Ego. Umuntu kumbure abonye ukuntu ngana akumva na Maneke ucumenga ni ibintu bibiri bitandukanye. Kubera iki bakwise Maneke canke ni wagiyise? Oya, afete banyise Maneke kubera iki? Nahoze ndakanu gato cyane. Ego. Hama après yaho Imana irantabara ndavyibuha. Maze kuvyibuha baca baguma babandanya banyita Maneke kandi cyane umva rirangyoheye do please. Ego. Aha, kumbure turemeshe batarabyibuha canke nkuko kwawe ko nabo bizokwemera cyane gose. Hanyuma mu buzima busanzwe mukora iki, murubatse, bimeze gute? Twagomba ngo mutuganirize mu buzima busanzwe. Okay, ego muncamake ndubatse, ndi umumama, mfite umugabo umwe n'abana 4. Nsanzwe nkora muri company Vitum, nsanzwe nkina ibintu by'amaharesi. Ego. Kumbure naho nyene tugiye kuganira kino kiganiro cacu ku bijanye n'ivyo kubaka urugo. Abana 4, umugabo, nibaza ko ubifisemwe uburambe butari buke. Bashobora kugira ico uganirije abakunzi ba PITV. Abakunzi ba PITV tugiye kuganira na Kofi na Maneke, tugiye kuganira ikintu cyo komeza urugo, ibintu byo komeza urugo. Mbega urugo nibihe bintu byo rukomezaga Kofi? Ego, icambere na mbere novuga kwanza je mbanje gushima ko nanje Imana yampaye kubaka kandi ndabiryoherewe en fait uko biri kose. Ego, uko no bibona ko ibintu byoshobora gukomeza urugo, nasanze ari ibintu bitoroshe ariko vyoroshe bikuvuyeko. Icambere kugira ngo urugo rwawe rukomere, kandi ndetse na Bibiliya bivuga ko umugore w'ubwenge rubaka urugo rwe n'amaboko yiwe yose, kandi uwikijuju nawe aragwibomorerako. Tu vois? Rero mu ncamake uri mu rugo uri umugore, uko na Bibiliya bivuga neza yuko umugabo yokunda umugore, hama umugore nawe akubaha. Yes. Rero mu mwanya ico umaze kugitahura kwanza uri umugore kukwiye kubaha, kuko ari abagore benshi batubaha abagabo. Yes. Rero umaze kuba umwubaha
umugabo nawe ategerezwa kugukunda. Rero kugira ngo urugo rukomere, icyambere hariho abagore benshi bamaze kwishiramo ko mu ngo habaye ikibazo, ukaca usanga umugore ajyamye yambaye amasarubeti, sinzi amakola, sinzi amabutura, none aho ubushaka eske urugo rwa rukomere gute? Urikura vyumva. Rero mu mwanya ubushaka urugo rwawe rukomere, ntukemerere icyambere icyakuvanye muhira kugira ngo uze kuri ugo rugo, niwemere ko bituma bikubuza urugo rwawe gukomera. Rero ariyo usanga benshi bakareka umugabo akagenda, mwararanye ishavu, mwirigwanye ishavu, ukamureka umugabo akagenda. Je n'ukuri kubwanjye simana ko ari byo, kuko ivyo byosambura neza urugo. Rero mu mwanya uri umugore, tabara umugabo wawe kugira ngo urugo rwawe rumere neza. Ntukemere ko umugabo wawe asohoka agende, novuga ati asohoka agende inkoho yuzuye amasasi, oya si vyiza. Ego cha kirundi none cha kirundi ko fita afite niko no kivuga, kuko ariyo benshi usanga akareka umugabo kuri ko bashwanye akagenda. Aho deja kwanza ico ni kintu cya mbere gituma n'urugo rutokomera. Rero ntukemerere ko umugabo wawe yosohoka urugo agende inkoho yiwe yuzuye amasoro, si vyiza. Kuko ni agenda hari abandi bakenerwa kuraswa, ararasa hanze. Tu vois? Rero mu mwanya ubushaka ko urugo rwawe gukomera, s'il vous plaît, raba neza ubigenze neza mu rugo rwawe, komsa umugabo wawe atuze, ameregwe neza kugira ngo urugo rwawe rugende neza. Hama ikindi naco, kenshi ari usanga abagore usanga bakareka abagabo kuntu bakaba bize, nk'ubu amatelefone yasohotse aya Android nibindi bintu, usanga umugore ari bize na telefone. Ntumenye umwanya w'umugabo, ntumenye umwanya w'umwana, ugasanga ufite umwanya gusa w'amatelefone. WhatsApp uko yaje nibindi, eske uburi kureyaga kwanza nandi, uburi kuravugana nandi, umwe wohaye agaciro umusize hajya, aranasinziriye wowe uri muri WhatsApp, ariko arafungura wowe uri muri WhatsApp, ugaca usanga ibintu birayangaye. Urumva odeja urugo ntishobora guhagarara neza. Ego Kofi, kumbure umuntu ariko arakumviriza uri kuraca umugani, sinzi ko ari umugani kirundi yuko umugabo burya ngo abafise amasoro. Ego afite iyo nimvugo mbabarira amatwi. Ego nataho yuko kumbure ari kurangura amabanga yabubatse neza cyane. Mu bintu byinshi kumbure vyonona ingo canke bidakomeza ingo, iryo banga ryabubatse nibaza ko ryo baririmwo. Iyo kuri mwebwe mufise uburambe mu rugo, iyo umugabo n'umugore ngo bashwanye, iryo banga ryabubatse rirashoboka? Afite novuga ko atari kuri bose, kandi hariyo abo naho baba bashwanye nukuri abikora. Ego ariyo nabandi rero usanga ngira ni babagore b'ingari rero abadashaka nyene ku rugo rwiwe rukomera, niko no bivuga. Kujya usanga kuri ko baba bashwanye akacanka uko nakivuze, kujya usanga agiye kuryama yambaye amasarubeti, sinzi amakola, sinzi yageretse kwibiki byandagutakiye byinshi, ariko wakibaza ko aba ariko arakomesha wa mugabo. Oro ariyo abandi bari hanze bashaka kumubona. Tu vois? Rero bamubonye nawe kubera ya stress deje yakuye muhira, akabona ingene yagiye ameze. Anachukuliwa na wengine. Ukacha abagabo ntibo kwihangana none. Abagabo nukuri ne pas n'importe qui apfa kwihangana. Oya. Ego mu majambo make ibintu bikomeza urugo, icambere harimwo amabanga yabubatse cyane gose. Kumbure sinzi ko hari ibindi bibiri canke byo wobuzi byo babikomeza urugo. Ego afite ikindi kintu navuga ko cyo bagikomeza urugo, hari ukuntu ari ikintu abagabo akanu gato gusa bakunda, ariko abagore benshi mengo bakabona nk'ibintu bisanzwe. Orokeke na kantu gatanga kiya ku mugabo. Afite ari umugabo ashobora guseruka afise ishashi, wowe umugore w'ibirenga wo mwirigara akihoza umugasanga arihojeje umugabo,
ugasanga wa mugabo arajana yashashe ari rya bari mu inyama ari rya bari mu iki araje ukaguma mwirigara ukuntu ugasanga umugabo ashitse no mu nzu ariko umugabo ejo canke hirya ejo yabona urundi rugo umugabo araserutse umugore akamwiga keya karibushe ribiki bakamwakirishaje afite ugasanga kajya kantu gatoyi gatumye mu rugo bitari ko biragenda neza kandi akari akantu gato rero afite ukacusanga karononye urugo kandi ari akantu gato yego ugasanga ari n'abagore usanga nko mu rugo atasuku umugabo uko yagiye ku kazi agarutse niko yasanze icya gitanda niko gusanze ni kugisa ukacusanga nabijya vraiment mu rugo ntibigenda neza ego kandi ubona ko ari ibintu bisanzwe ukabona ati none ushaka kwiyumvira ati umugabo yansize ndi mu bikorwa arashobora kubona ko ivyari bikorwa byinshi ariko suko dukwiye komera ashobora kugenda ku kazi yagaruka akagusanga kwa kundi nyene yagusiga agasanga cya gitanda kumwe yavyuka niko kikimeze c'est vrai ça nico kironona urugo quand même ego kubure abariko radukurikirana abadamu abapapa ngira ngo baravyumva ukuntu bashobora kubungabunga urugo kugira ngo rudasenyuka mbega hariho ibindi bishobora gusenya urugo vyoroshe gusenya urugo vyoroshe ego bibaho ugasanga akantu gato afite nkuko nayivuze kajya kanu nyene usuzugura gato afite abagabo novuga ko bameze nk'abana nabo barashaka keya afite tubabebeze rero utazi kumubebeza kaba kabaye kuko niwa nka kumubebeza akagenda ahandi akabona ya keya arigira afite abagore twarishizemo ukuntu kavuga ati ngo umugabo wanje ngo yagiye hariya ngo mu buraya mubiki afite novuga ati nawe uri umugore mu nzu erekana uburaya bwawe ku gitanda cyawe ku mugabo wawe erekana bujya buraya bwawe kuko niyasohoka akaja hanzi agasanga hari ibintu wewe utamukorera s'il vous plaît bagiye ariko niyaja hanzi akabona wowe bijya bintu umukorera ni kujya nyene c'est vrai ça nasubirayo avuga ati ni kwa kundi nyene atahubwo narihenze kugenda rero ariyo benshi akacusanga gasanga mu nzu yigize ukuntu uri jajara ukuntu ya keya afete ira abagabo uri ndani mu nzu yawe n'umugabo wawe c'est vrai ça werekana uburaya bwawe nawe kuko n'umugabo wawe deja rero bijya umwereka ntaje kubibonera hanze ntabisanga hanze oya ahubwo abitangurire kwanza kubibonera kuri wewe mugabo hariho abantu abamama usanga ibyo bintu atabyo bazi ku gitanda ugasanga ibyo bintu ntacyo babizi ko tugenda gute bo bimenya gute afite uko no kivuga ko twese ntabwo twakoze tubizi oya twese twaregera abakuze bakaduhanura ugasanga ibindi twarabibona twaravyumvira ama seminaire ugasanga hari ibindi ni impano ukuntu kavyisangamwo ariko ubu turavye igihugu aho kigeze uko igihe kigenda ntabwo natwe twoguma nk'abakera amajambere sivyo abaho rero muri monde natwe tugezemo utegerezwa kubona aho ibintu biriko biragenda afite notanga karoro ku bantu usanga bakijije twese turakijijwe ugacu usanga ati ndi mama pasteur ibintu nkibi ntavyo nogirira umugabo ngo cumengo ni bindi bintu oya kuko uri mama pasteur ndazi ko ndi sire certes hariho nawe ivyo utokora ariko wibuke ko na pasteur aba yambaye umubiri icoco ariko icoco nabujya bukizwa bwacu nyene dufise erekana ubu maîtresse bwawe indani ku mugabo wakuru wa pasteur wawe nyene uvyerekane yego nibaza ko ivyo bavyize afete novuga ko abagabo no kuri bakunda keya rero kuko nawe utobimukorera hariyo n'amaseminaire akorerwa abapasiteri kumbure nabo baravyumva muri amaseminaire ramaze kumva muri amaseminaire akaca yiyumvira ati eske none ko umugore wanje atavyahora akora uko urabona ukaca usanga n'urugo hariyo n'abamama pasiteri usanga urugo rwabo rwarononekaye kumbe ni kubera iki cya gikorwa c'indani cyarabananiye yego
rero novuga ati bisaba keya bakamenya ingene dushobora tukamenya afite ni twese aba mama tukamenya uburyo twoza dufata ingo zacu tugafata abagabo bacu tukamenya umwanya w'umugabo tukamenya n'umwanya w'abana yego mbega igikorwa c'abamarene biki gihe boba bakora canke abantu boba batora abamarene kugira ngo babahishurire iryo banga bababwire ukuntu bigenda mw'iki gihe ivyo bintu birakorwa okay uko no kivugako jewe kubganje nkuko nakubwiye ko nubatse kandi afise marene ariko sinovuga ko hageze mu ico gihe mw'ico gihe ciwanje ndi ndani marene n'ukuri ntacyo yomfasha kuko ari igihe novuga ati aze kumfasha okay kena wivyi wari biramunaniye tu vois rero jewe sinovuga ati je no kwishimiriza marene oya kameme kuko sindavyumva ni bavyige yes je kuko kubganje jewe sino kwishimiriza umumarene kuko deja nawe ibatse ugwiwe cenegerezwa kwimenyananira n'ugwanje menye monde tugezemo nuguruke mu mutwe eske no koriki kugira ngo urugo gwanje rufatikwe neza n'amaboko yanje abiri eske no bigenza gute kugira ngo umugabo wiwanje naho yosohoka hanze akanarengana gusa gihano abonye n'uwundi avuga ati no mama maneke hariya première dame yego je niko no kivugamo turi kumwe na Kofi turi kumwe na maneke inshuti bakunzi ba PATV niwe turiko turaganira kuvyerekeranye ibintu bishobora gukomeza urugo murumva ko ibanga ry'abubatse ari ikintu gikomeye kandi mutegerezwa kumbure kwiga kugira ngo bishobore kubafasha kubaka urugo hanyuma twagumye tuvuga kumbure ku badamu n'abagabo bobo naco bavuga erega urugo n'ugwa babiri ego n'umugabo ndashaka kumuvuga ko nkuko yavuze ko nanje nubatse kandi umugabo nkaba ndamufise niyo mpamvu nabo nohagarara ko gato kumbura ariyo n'abagabo ukaca usanga ari abagabo bikigi ugasanga ntabwo yitwararika urugo rwiwe akaba bize cyane ugasanga akazi icyambere akazi karamujyana ego no kurondera ubuzima ariko nawe akibagira wa mwanya umugore yashika mu rugo ugasanga ngo narushye ego ukaca usanga ni wa mugabo arashitse aroze ukamuraba akacegira mu gitanda akiryamira bikaba ndanse kabisa mu gitanda ukaca usanga umenga ibintu birabaye ukuntu ivyo deja nawe nyene ashobora gutuma urugo rumererwa nabi kuko wa mugore acaguma yumvira eske nibiki none eske naje gukora iki rero ugumye nzanira ya mahezo yo kuvuga ati jewe narushe kubera ku kazi chaque jour ndarushe nanje ndumuntu noruha nanje neba nkaruha yego urumva ko deja urugo ruba rugizene ruba rugoranye kandi hariyo n'abagabo bubu usanga mu rugo hariyo abagabo bamaze gufata umengo ibintu byo gutangarasi umengo babitereranye umugore gacu usanga ntacyo bimubariye ayiwo gacu usanga umugabo amahera yiwe arigiriye araririye mu kabare akabrochette iragu ibintu bimeze ukuntu nyene agata merewe neza ari bon mengo byo mu rugo busi ntabibazwa ntazingene mwiriwe ugasanga ntazingene mwafunguye aje deja yanyoyeho rero uronse unywa bibari ibindi bintu aje yihajya merewe neza yashika ntamenya ati abana bafunguye gute canke bimeze gute ugasanga wowe umugore deja weruka impuzu y'umugabo umwaka uraheze nturamenya impuzu y'umugabo ngo isuku cyangwa bimeze uko kuzohabwa na 20000 uvyeruka kera ukaca usanga bamaze kuba wa mugore ubaye noneho mugore ukiyobegwa sinone jewe bimeze gute ego kuko ico ni kenshi tumaze kubibona mu rugo ugasanga umugore ni wari ko arimenya akarasyo yiruka n'ubuzima girana akakubwira ati jewe umugabo les premiers jusqu'à les 30 même 10 francs ukabura yes ugasanga wowe mugore
niwe uri kurimenya. Rero ivyo biratuma afite umugore akomereka, ashobora kuba atanabikubwira bivanye n'ingene umugabo ku buryo yobaza umugabo w'ingene bakara avuga ati je ndashobora kuvuga nkakubitwa. Hari umugore ashobora kubaka akavuga ati je ndubatse kugira gusa abantu bamenye ko ndi mu rugo mfite umugabo. Hariho baryume ko baryubakiyeko gasanga afite aryumiye kuko abamenye gusa ati ndi mukanaka, ndi mu rugo, ndubatse, ariko warubakiye ku mabuye, igikomere ku mutima cyarabaye ukuntu, ariko ko uvuga ati jewe buno buzu sishobora kubuheba, afite naravyaye ndiko ndarira abana kugira ngo mbone akazoza k'abana banje. Gasanga rero ari abapapa bameze uko, agatererana umugore, akatererana abana aho deja urumva famille ububaye nk'umuntu mengo ntuyiraba. Ego ico nacyo kirashobora gukomeretsa urugo ugasanga rurabaye ukuntu. Ego kumbura tuko turarangiza kino kiganiro ntitwogena tutavuze imbabazi ico zisigura mu rugo. Pardon, zisigura iki mu rugo? Ego imbabazi zibaho, ariko basubire niwe mubi. Hari umuntu asaba imbabazi kandi ejo canke geje agasubira, ivyo bibaho. Hariho amfete imbabazi ziva ku mutima no kuruka bona vraiment uno muntu arasavye imbabazi no kuringira ngo ntazosubira, kuko ivyo mu rugo vyamaho twama twababariranye, yagukoshereza no kuraka gusaba imbabazi mukinjirana iyo keya bikagenda neza ukamubabarira. Mais 2 jours ou bien 3 jours ou bien une semaine agasubira ugasanga kumbe kwarukwirabika kubera ko yari yabonye ko wewe madame kumbure wababaye canke wewe umugabo wababaye agasaba imbabazi. Mais après une semaine yangeso nyene ikagaruka. Iske none kubera ikinyimba uwo saba imbabazi umugore wawe cyangwa ugasaba imbabazi umugabo wawe, ego isabe bivuye ku mutima ntusubire. Peut-être ukavuga ati nyimba nasavye imbabazi, nyimba yemeye gusaba imbabazi yabonye ko ari byo biriko binonona urugo, reka nisubireko. Ariko ugasanga urasavye imbabazi ejo urasubiriye, wasaba imbabazi no musikane ejo ugasubira. Ego ivyo rero biratuma kagerege umenga ati kagira tushe ku mutima, usanga urugo rurononekara nyene. Kofi kumbure atari banga nikiye kintu cowe mu rugo ku buryo urusohokamo ukaruheba ndiye ukaba ati cendagiye nateke. Ego ari ibintu bishobora kuba mu rugo, c'est vrai ça, ugaheba urugo pour du bon, ku buryo udashobora kandi kuraba amasi nyuma. Afite uba warihanganiye vyinshi. Hari umugore usanga umugabo atashe ari ugukubitwa, yama yakubiswe ariko akabaryumeko, akumirako agakubitwa, yasoka muri gara mu bandi bagore wabaye iki ngo nanyereye muri dushe. Orke ke yakubiswe yagiye no kurondera ubuzima ari umugore yataha ngo bari sangapi ugakubitwa. Nukuri nkajewe ndi umugore ntinye inkoni unkubise 2 3 mana yanje sinzi. Ego nukuri wamukubitwa mu rugo birakomeretsa umugore, urihangana kenshi ariko haragera aho uvuga ati nukuri sindi inka, ntabwo ndi impene, ntabwo ndi iki, sinukuri je ndataye urugo ndagiye. Ugasanga umugore avuga ati je ndarusha. Iyabaho umugore akubitwa ukabona basi n'iryo kosa uri kukubitirwa kumbure wohinduka, kuko niwo kwama wakubiswe ukemera wamukubitwa kubera iryo kosa. Ariko hari abagore usanga agakubitwa ugasanga nta nikosa mugabo bivanye n'umugabo ingene aje labde yaborewe yagize nagaca akubita umugore. Ivyo birarusha ugasanga umugore aratekeye no kuri agaheba urugo pour du bon. Ego kubura turangiza kino kiganiro niki wobwira abadamu kugira ngo ingo zabo zikomere, niki wobwira abagabo kugira ngo ingo zabo zikomere, hanyuma turangiza. Okay, afite ico no batekerera abadame nkanje bubatse nuko icambere bogira nyene nkuko bibiri bivuga titwubahe. Afite wogerageza kubaha umugabo wawe kugira biko ibintu vyogenda neza, kandi utibagiye ukigora ukagira uko bishobotse ntuzuramwe makeya muhekeya
ego wirekure en fait niko navuga wirekure biravuga ati ngo nitukimane city ego rero birekure en fait twirekure ku bagabo bacu kumbura ivyo vyogira akarusho mu rugo rwacu gatuma bigenda neza ego abagabo nabo ico no bahanura kuko bashaka nyene ko keyo bandanya nyene mu rugo en fait keya ni ya bose n'umugabo yitanga keya ku mugore wiwe hanyuma hama umugabo akazaraba ko ibintu vyo mu rugo bitunganije kuko ngo bigora umugabo akaraba eske urugo rwanje meze gute umugore irasiyo birakwiye abana bimeze gute akabona ko umuryango wiwe bimeze neza ego yes reka nshuti bakunzi ba PITV tubashimire twari kumwe na Kofi twari kumwe na Maneke mwakoze kubana natwe kuri PITV nibaza ko tuzosubira mu kindi kiganiro reka tubasezere tuvuga ngo bye bye bye